Mina nkarhi wa mina ni komba kahle i minete yin'we awara liya ya khumembirhi yi pheli ku se awara ya khumembirhi ni vuya na xiyimbeleri. Xiyimbeleri xa mina xi kona na twana leswi wena loko me na nghena laha. Amchuwange. Oy, oy, no hi chuhi. Sweswi se wa xaniseka. e e khumelayini la khumelayini a retsa retsi nkarhi wa mina ni khoma kahle ntsevu wa timinutes awara liya a wu xe ya khumembili laha ku na mhaka la ku na mhaka la ku na mhaka a retsi wu ni xeweta xiyimbeleri xa mina ri berile. Ahee DJ Mfundhisi. Mi pfukile? Pfukile minjhani? Hi pfukile mani. Hey. Hey mi bombe njhani na? Eh hayi da. Vayingiseri hey mi yisa lombela na kepisi. I te a ni pikile re ra ku a ni swi tivi. No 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 before hi ya kule hi ya kule. Eh eh before hi ya kule na mi ni byela ku ri eh ingaku hi live la ka Facebook ne? I live ka Facebook? A yi va ya ya hi va live hi live hi va live hi va live sweswi. Va hi kuma kwini loko se hi ri live ka Facebook? Oh va hi kuma ka Ngalas Records, Ngalas Records page. Alright, nghenani ka Ngalas n'wina ivi mi vona live live mi ta yi vona kepisi leyi vulavulaka hi yona. Alright, mo ni vulavula na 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 xiyimbeleri. Mi pfukile xiyimbeleri? Hi pfukile minjhani n'wina? Hi pfukile byelani mina ni na mani kasi mehe ni ngo ni nga ta jamukela vanhu. Eh oh la mina Jamito Maswanganyi eh from Kamphagana. Jamito Maswanganyi kusuka aka Mphagana. Why mi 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 mina Jamito vito leri kona pasini? Ya ri kona Jamito. Swi vula yini Jamito? Ri ta njhani vito leri mi nga ku hlamusela nyana? Eh ya kwalano. Hayi no na kula eh va va ni vitana Jamito ma vona. A ni swi tivi swa ku ri ri ta njhani. Mara Oh, loko n'we mi kula mi sungula ku tlhariha exikolweni a va mi vitana ku hi mina Jamito. Ya va ni vitana Jamito. Se mi vhela mi ku vito leri kahle ni ri tirhisa na le ka vuyimbeleri. Ya ni ku leri plus se ni dume hi roho before music. Vanhu a va ni tiva hi ku hi mehe Jamito. Se ni vhe ni ri tirhisa ka music ku va stage name. E ri kahle phela a ni twa ingaku ni loko mi ku Jamito va ku ni fanele mi ta ka interview a ni twa ingaku ni ya interview vanhu va rap ka xikarhi se ni tlhe ni chuhanyana ni vutisa producer exiphasweni ni ri exiphasweni munhu mi ku Jamito i munhu wa njhani no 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 na na khensa ma na khensa namuntlha ni le ku tweni ka vunanga byin'wana laniwani ma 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 marimba lama gungulaka la i marimba ma album ya n'wina. Ya i ni to vula ku ni drop-a single kahle kahle. Oh. Ya ni na Mi ku mi chava ndla corona. Ya i ku up to so far na ha drop-a drop-a ti one one ma vona single single. Okay. So ku na ne ne leyi tlangaka ka background yi humile yoho va ri i maxangu ya rirhandzu. Risimu leri hi nga ri tlanga ro sungula ri vulavula hi yini? Oh leriya ri vulavula hi vavanuna lava Mo mo ni ri tlherisela nyana leriya na na ri ni heyi ni rhandza swigingigingi bya mina mo ni ri tlherisela ndzhaku hi yona leyi leyi Eh, awa yeleyo maxangu ya rirhandzu a ni lavi yona yi leyiwani tsariwe ku bandi ra buruku hi leyi leyi hi yona ya Twa! hi yona yeleyo Barama! Saka! Barama! Saka! Para! Para mani! Para Jamito! Para mani! Para Jamito! Para mani! Para Jamito! Ai, u ta humesa mandlozi misava xigigi lexi nga la xa tlhorisa Jamito! Jamito ku teka ni risimu leri mani. Eh laniwa i ku eh ri vula vavanuna lava mi kuma ku eh a va maburuku ya vona ya hlekahleka loko ma vona vavasati a va swi koti ku boha bandi um loko va lava ku bohiwa kahle kahle um vona hi voxe va nge ri loko va boha loko va va huma nyana vona vavasati ra chucheka. He va ka yini va yi twa mhaka se lani um i ku i xikombiso kahle kahle ku um i swilo leswi swi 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 humelelaku masiku hinkwawo ku laha hi byela ni ni teka like ni ni bele mehe risimu ni byela va va malume ku ri ni kombela mi ni boha e bandi ra buruku loko mehe ni boha hi nexe a ri tiyi se vona ni kombela va ni pfuna ku va ni bohela bandi. Ri tiya ku loko mi huma la mi hlangana na va ka Evha ri nga ri nga wi ri nga wi hansi wa swi vona hi ku se loko ri chucheka se vana va tele Mozambique kwini kwini. Lavela ringoti ra kolokotsa okay no ri twala kahle risimu leriwani mi busy na ku dropa tisingili swi mi onhela ku fika kwini loko mi ri busy na ku na ku na ku humesa tisingili kumbe swi kahle ku fika kwini loko karhi mi humesa tisingili ku tlula ku humesa album okay tisingili ti promoteka fast ma vona ni ni ta humesa single namuntlha mi mi promote yi fika evanhwini na na vhiki leri taka mi humesa yin'wana. Va va se va ti toloverile na letiya Ivi va ti hlengeleta ivi vona va hi ti voxe. hlengeleta Se ivi va yi vitana album. e ivi na mehe loko ni swi lava ni va endlela EP. Okay. Va ti hlengeleta hinkwato loko ku ri i 7 ni endla CD. Ndla CD ti ri 7. Risimu leriwani mi ri tirhe na mani leri? Hayi leri. Okay. Twanana. Mi ri tirhe na mani risimu leri? Okay, risimu leri swi ta ka xichayachayani i Tebza the DJ. Mani? Tebza the DJ. Oh, misisi liya. Yeah. Ya, ka swichayachayani Tebza the DJ. Okay. Swiyimbeleri i nga i Jamito na Sandlen Chabalala. Okay. Na nghala ya mona ka ti ka swin'wana na swin'wana kwala producer, director. Yeah. Yeah. Hai, ngoma leyi. Mo hi tlanga ni ta. Mara mai promota ngoma leyi mo yi tshikisa sweswi. Ayi. Hey vangisa vachisa va risimu leri va ritshwa vara nkarhi wa mina ri famba kahle khume na timinetse va ri liya hey ya khume yi bili jami jamito i jamito ne? Jamito, Jamito. Jamito. Yeah, yeah. Eh, a ni twa ingaku kumbe ku vona xiputukezi nyana la no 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 risimu leriwani risimu leri leri kahle swinene ri kahle swinene mo ni va nyika risimu ra vumbirhi hi ta vulavula mina na n'wina endzhaku ka rona ku ri risimu leri Maxangu ya rirhandzu. Ku endleka yini ka risimu leri hi ta vulavula hi mo hi nga Okay, yeah, mo hi yeah, nga mo ri tsutsumi. tlanga-tlanga. U nga chavi nkarhi wa hina wa ha ri kahle kumbe na n'we Hi nga hi nga vulavuli. kangan'wi kangan'wi Hey, mi humesa nongonoko ku nga rivali xiphasweni vito makamu Tita Knowledge Maluleke hi vona va endlaka leswaku namuntlha hi tikuma hi ri a xitichini tintambyini na Jamito twana leswi. Foni ya n'we yi timile charger a yi le ku chargeni. Ama ku na un'wana na foni yi nga na tinghoma. Yi timile foni ya n'we ma tiva heyi loko mi swi tiva mi a mi fana mi byerile maswini a swi ti endle ti va mi ti endle ka ti-CD ka CD. Ya vayingiseri va Xitsonga mi nga vileli mi nga vileli i michini ya valungu yi nga ethinteka yi endla swin'wana na ha ri kona na Jamito la na ha ri kona na Jamito na ha ri kona na Jamito a nge yi helo ni n'wi khunge hi tintambu namuntlha la a ku na ku famba a swi kona sweswo e-e. Nghoma leyiwani vara hayi hi twa he Jamito Aye, aye. he ku ndleka yini ka risimu leriwani he Ha risimu leri kahle ri vulavula hi maxangu ya rirhandzu. Okay. Like mi kuma ku na murhandziwa And uko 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 kahle ni yimbelela swilo leswi swi humelelaka swi nga humeleli mina ntsena kumbe swi humelela vanhu hinkwavo na mina na n'wehe mi kuma ku murhandziwa wa n'wehe machata machata ma socialize sweswiya but mi swi vona nga ku wa mi posta posta mi tsaka mi ku eixa beba mi wa ni rhandza kasi Kasi swi voniwa hi mina ni ri nexe. ku hayidiwela vanhu hinkwavo Ndza van'wana va voni nchumu. Ma swi vona se n'we mi ta twa eixa bebe ya ni rhandza ngopfu ma swi vona na le ka Facebook mi ta pfa mi postiwa mi postiwa kasi van'wani va blokiwile lava va lava van'wanyana ku va va nga swi voni ya se ri ri vulavula hi maxangu ya rirhandzu lero ku na ku kanganyisana laha xikarhi hi lero ra ku ri munhu wa postiwa u twa ingaku u ku rhandza ngopfu ya kasi o swi ndlela xinthombe ntsena for wehe tsaka wehe na ku a ni va vona mi ta vekiwa na le ka wallpaper Laha ka ivi screen. ntsaka ni nyowela Ma swi vona? Jamito u kambe mi huma kwini kaya Loko va ka phagana wa swi twa wena nhonyola ka mphagani nga i nga endli sweswo swa ku phela minkarhi yo tala tinqambi loko ti humesa tinghoma hi leswi swi nga le ku humeleleni se ni n'wana n'wi byela nhonyola lowa hala ka mphagani ku a hambana timhaka ta ku bayisisa Jamito alright ya ri kahle risimu leri ri kahle swinene vayingiseri va Chisela FM nkarhi wa mina wu ni komba kahle 21 wa ti-minutes awara liya ya khume yi bini Jamito tinsimu ta n'wina mi ti tsarisa ku yini ku ndleka yini loko mi tsala risimu mi mo tsala kumbe mo lorha ivi mi za mi tikuma mi humele risimu okay hayi ho kuma a yi nhlokomhaka ya risimu and then hi ri yimbelela a yi tsali ho composer kwala na kwala hi nghena studio hi endla risimu hi ti humesa he nhloko ya n'we yi tiyile a mi tsali hawa ku na phene leyi hi tsalaka buku yi o n'wina mi ba swo fana swa maponya mo mhane mi heta yo ni byeleni swi mi olovela ku fika kwini vanhu loko mi ri ku rhikhodeni ayi vanhu va vanhu swi mi olovela ku fika kwini loko mi ri ku rhikhodeni Eish hala ka ku rhikhoda kahle swa swa olova mara a swi olovi ngopfu like mi ta kuma ku producer a nga a nga kona kusuhi mehe ni nga artist muyimbeleri ni ya ku yimbeleni ka ri ka tinsimu ta mehe kuma ku ni one no va na keyboard munhu wa ku chaya se ni fika ni yimbela risimu then ri nga vi final se producer ku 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 nga nghala mona hi yena muhumelerisi wa risimu u fika laha a hlela hlela hi ndla yini yini ma swi vona a ro vheta ri tekela ku endliwa hi mina ntsena ri va right ku na Tebza the DJ ku na nghala mona se swa hi olovela a swi olovi loko vo va va nga ri kona se loko va ri koho swi kota ku olova mi za mi humesa swa so i za hi humesa swilo hi lexi xikwembu xa mike DJ Mfundhisi. Vayingiseri va Chisela nkarhi wa mina wu ni komba kahle shame out 24 minutes awara liya ya khume yi bile Ah, Jamito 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 heyi swa yo mhaka leyiwani ku tiva swa ngopfu ku ri we u tibyela ku ri u vekeliwe ka swi-status xi voniwe hi wena u ri wexe and a wu swi vona ku view vanhu va nga no he va ka mani ku sale ku yi butisa mara wehe a wu swi endli wena Jamito ya mani swi hawa wu tshembekile le ka mhani ya okay Jamito a rezi a rezi Jamito i rini rin'wana u lava ku risimu ku ri ri tlanga okay ku na la vayingiseri va xitsonga minkarhi vana namuntlha ni na Jamito. Jamito i xiyimbeleri xa hina a xem a nga na album kulukumbalo i ri he sweswi i busy hi tisinyile u ta ni byela kahle ku se tinsimu leti kota ti hlengeleta hinkwato ka toho ti ya va album hi lembe mani kumbe a ni se va hi pfulele swo havula a ku fanele se mi dla album hi ta vuya ka loko se hi vuya ka nghoma leyi twana leswi. The National Coronavirus Monitoring Council has decided to enforce a nationwide lockdown for 21 days with effect from midnight on Thursday, the 26th of March. This is a decisive measure to save lives of South Africans from infection and save the lives of hundreds of thousands of others. Phela tiko ra lova n'wina se ya hela hi dlawa hi mavabyi. Ni ri tiko ra lova n'wina se ya hela hi dlawa hi mavabyi. Phela tiko ra lova hina se ya hela hi dlawa hi mavabyi. A hi tiko ra lova hina se ya hela hi dlawa hi mavabyi. Ni ri ntongo wa corona. Ni ntongo wa corona. Ya Pastor Pep. Yo manano. Xidan'wini lexi. Se mfundhisi a nga dakwa mara. Eh? Ni vula ku mfundhisi a nga dakwa. A nga ndleni? A nga dakwa na. Ah, a ni phela mfundhisi a byi suki kambe byi kosa vito a bya ha ri ndzeni. Mina mfundhisi ra gigi. Eh, mina mfundhisi ra gigi. Mina ni bonyi. Okay, swa antswa. Ah, la la. Kavileni n'wana mhani xi ta ku rahela. A ti nga ri n'wana wa yena ku Ramaphosa wa allo, u ri tshamani makaya. Hayi Ramaphosa wa chiza, u ri tshamani makaya. Ngigcele wa babo, ya nga ri lavi. Ngigcele wa chinga, emadoda twala. Va vuya na mina ka va n'wi kodeni. Swi komba ku ri voko ro tshama va vuya. Finally, I sold. This time I not buy liquor between and 6. You shall not buy liquor. I'm sure that makes life easy for all of us. Phela tiko ra lova n'wina se ya hela hi dlawa hi mavabyi. Ni ri tiko ra lova n'wina se ya hela hi dlawa hi mavabyi. Phela tiko ra lova hina se ya hela hi dlawa hi mavabyi. A hi tiko ra lova hina se ya hela hi dlawa hi mavabyi. Ramaphosa wa allo, u ri tshamani makaya. Hayi Ramaphosa wa chinga, u ri tshamani makaya. Ngigcele wa babo, u ri fole a nga ri lavi. Ngigcele wa chinga, emadoda twalanga byi lavi. Ya vayingiseri va xitsonga mina a ri na Jamito laha na ha ri na Jamito. Jamito Hey. risimu leriwani ri ri vulavula ri vulavula hi corona leri ku endleka yini la ka risimu leri? La ka risimu leri ri vulavula hi corona like a ni ma vona sweswi hi le ka ntungulo wa corona. Ku na lockdown, ku ve na lockdown Oh, oh ya ha ri kona, Ya ya ha ri kona, ya ha ri kona, ya ya ha ri kona lockdown va ku byala va pfala yini yini mafola ma ha laveki timhaka ta inani na ti kahle na ti-event ma swi vona na n'wina ku ri Hayi buleni mi honokela na la mi nga bula na mina. Ya ri vulavula hi ntungu wa corona, xitsongwatsongwana lexi xi nga nghena emisava leyi hinkwayo, lexi xi hi karhataka eka lembe leri ra 2020. Okay. Alright, vayingiseri va Jisela FM, Jamito sweswi na ta pfula tinqingho sweswi. Na ku ta pfula tinqingho vayingiseri va Jisela FM va bula na wehe va twa ku ri Jamito u ya kwihi kumbe xivutiso lexi va lavaka ku ni vutisa xona swa endleka ni ri na xona. Xivutiso xa mina xa ku sungula hi lexiwani Jamito byela mina gondzo ra vutomi lebyiwani bya music i lo na swi pfuketana nampundzu u twa u navela ku endla music kumbe ku na lomu u taku hi kona a ni van'wana ta twa ku mina ndzi sungule ku yimbelela kerekeni a ni yimbelela ka Sunday school se we i ta u suka kwini Jamito na music lowu? Mehe ni ta ni suka eka kahle a ku ri na uncle ya mehe i DJ Swangs yi lovini mara a yi vitaniwa Antony Maswanganyi. Okay. A yi ri ntlhambi ma vona a ni rhandza ku fambafamba na yoho la ya ku ya perform-a ni va ni ve na ku tsakela ku na mina ni nga tikuma ni ri artist ku fana na voho siku rin'wana. Okay. Se hi loko se hi 20 2007 ni ve ni endla music ni rhikhoda rhikhoda kun'wana se ni ye ni ya rhikhoda music wa professional hi 2015 ka Ngalasi Records laha ni nga sayiniwa hi 2015 sungula ku endla album mara ni sungule hi Team Nyenya ni wela ka ntlawa wa Team Nyenya loko va yi tsundzuka nghoma leya cold drink na xipfalo xa yona a hi yi endle hi hi 2015 leyi nga teka best Xitsonga best newcomer ka Munghana Lonene FM. Okay, byela mina Jamito sweswi wehe hi music lowu wu ku teka ku yisa kwihi loko u languta hi matihlo ma nqondo? Eka malembe swa endleka mi kuma ku ri munhu ni ba tinghoma a lava ku rhandziwa hi swinhwendana a ni ri munhu un'wana na un'wana ka music na xikongomelo xa yena swa endleka u kuma ku ri xikongomelo xa wena i ku ha loko hi tikumela vasesi u winile un'wana u tibela ku ri loko no xavisa CD tingani ni winile we music lowuwani wu ku yisa kwini kahle kahle? Loko ni langutile eka malembe lama taka ni ti vona ni ri henhla ku fana na ti-artist tin'wani leti nga fika ntsungeni na mehe ni ti vona ni ri le henhla eka malembe lama taka na mehe ni ta va ni ri ni ri famous ku fana na ti-artist tin'wani leti ti ti nga famous ti tlhela ti humelela. Ni langutele ku vona leswikulu leswi taka emahlweni ma swi vona. Loko na ha yimele tinqingho ka vayingiseri va Jeza FM byela mina Jamito van'wani va ri loko wo ba nghoma i nga rhuketeli masiku lama swi vula ku a wu chayi swona swi na ntiyiso ku fika kwihi tanihi ku wehe u xiyimbeleri? Hayi a swi na ntiyiso loko Kasi why mi swi chava na why nga ku hayi ma tiva ni swilo swi famba na minkarhi ma vona Ya, ya, sweswi ku nghene ku vanhu va va rhandza swilo swa njhani swi vona se hi fanekele hi pfa hi ba tinghoma letiya ta ku a hi khomi kwale hi teka miyingiseri loyi Okay. mi le monjisa ra family lowu mi pfukile a a a a ina hi pfukile Ahee hi pfukile minjhani e Mhaka wena ti ni khoma kahle. E ha khensa. Ah, na dya. Eh. Eka mfana wa mina. Eh, thank you. Eza endla na video matimba makamu. Oh ya ya na n'wi vona. Ya n'wana wa mina a nga tlheli ka ku hleketa i ba tona i ba tona ba swona we. Hayi khensile. Khomisani sweswo mi kurisa ndhavuko wa ka hina wa Xitsonga. Thank you. Sani Makamu hi mina la ka ndhambi wa Dzumeri. Okay, okay. Oh, i mukhaya wa n'wina. Yes. I mukhaya wa n'wina. Ah, ah. Swantswa. Xapu. Xapu. Okay, va va tisa vere. Okay. Ah. Oh, ku tlangiwa tala kaya. Okay. Ha, hi ta yi vona kani mo ni teka lava. Mi le moyeni tisa family lowu. Mi le moyeni. Mfundhisi. Halo. La ka ka speed humps la mina funde baba. Jeffrey Mabunda vulavula na nqambi leyi. Eh, ni Jamito. Hi pfukile minjhani n'wina? Hi pfukile. Eh. Ya mani hayi ni ri kurisa ni dzumeri ya mahlweni hayi no twa ni tsaka loko ni twa music wa n'wina. Hayi ya khensa. Eh hayi ene wu ni tsakisa hi ku mina marito ya ku aka mani swilo leswi mi nga ku swi vulavuleni swa hanya mani. Eh. Eh hayi a hi hembeni ku hi va mi yimbelela mi ya mahlweni mi ni navelela mikateko na mehe ni wun'wanyana wa ku yimbelela ni twa minkarhi mi ta ma hi kurisa. Hayi ha khensa hi ta mi tsakisa ku ya mahlweni. Hayi endlani ti-album ti ya ti ya mahlweni hi ta mi sapota hayi ni twa ni tsake swinene ni ku vula ka botiwisani makamu na mina ni vula tano. Ya hayi mi nga vileli hi ta va hi karhi hi mi nyiketela vunanga lebyo tsakisa byo tsokombela. Eh hayi a hi kuriseni i tiko ra ka hina hi fana na tin'wanyana tinqambi na mina hayi ni twa ni tsake ngopfu loko ni karhi ni mi twa la moyeni. Ha khensa ba. Eh so. Kambe kambe na n'wina miqambi laha a kaya ka speed hump. Oh, ma tshamela hala epurasini. Koho kwalaha kusuhani na xikimu xa ka Maduma kuleni koho. A ni la ku vula kona ku ma ha tshamela le khoneni ya xikimu xa ka Maduma ku. Ni khensile swinene, ni khensile swinene. Thank you, a wu a wu nkarhi wa mina ni kova kahle 24 wa timinete sonke se power leya ya khumen'we wa swi tiva awara ya khumembirhi mina na wena yi ta hambana wo ni tekela muyingiseri mi le moyeni. Ye mfundhisi. Papa. Ni byela yini na? Mina ni right n'wina. Hala mina ni right a ni murhi wa swihlangi man. Murhi wa swihlangi hi wona hi loyi Jamita. Ya va nyikile. Aye. Pfukile minjhani? Ah, khensa. Ya ni bele nghoma liya va va ri boha buruku. Eh. Ya. Hayi khensa ngopfu. Mara ra n'we buruku ra tiya matevula. Hey, a hi tiyiseni mabruku man. Hayi ni khenseni mathevula la ka ngovela. Thank you. Hey wa ka yini? Hey Jamiki. Wa vona mhaka ya timhaka leyiwani ku ri yi serious mhaka ya tiburuku. Tiburuku ta vanhu a ti tiyi wa swi tiva. A swi na mhaka wo ni tekela. Hi le moyeni Jesus FM lowu. Bramina. Minjhani Brami? Ni right wena. Ni right Brami. Vulavula na nkambe mfo. Okay. Aye, mpfukini. Hi pfukile. Eh, ni vulavula na mani kusuka kwini? Ka Thome hi Knowledge. Okay, Knowledge. Eh, ta ba. Hayi, khense ngopfu. Ya corona liya. Eh. Eh. Hayi, khense ngopfu. Wena u yi langa corona bra mina a ni swi tiva ku mhaka leya corona swi nge endleki ku nga ngheni moyeni. Eh. Hayi ni khensa bra mina se u nga ku yini marito ma ma ku nandzikanyana ka xiyimbeleri mara bra mina. Eh. Vula marito ya ku hetelela ka xiyimbeleri. Na mi khensa. Inkomu. Hayi khensini swinene mani mi hi folowa mi hi mi mi hi landzelela. Okay. Ya hi ta mi byela ku mi hi landzelela kwini. Eh, ni ku mane. Famba bra mina i la ku sungula ta yena loyi a nga la u le. Wo ni tekela va Jamito kule munyeni. Hi pfukile minjhani? Eh. Okay. Ah, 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 ah. Mhaka leya tiburuku hi ta lungha kwala. Oh. Kasi va ri tiburuku ti tiya loko ndlekeni. Ah. Hlamuleli njhani? Hayi ti tiburuku hayi. Eh, okay. Hayi pfukile hi ngo n'wina. Okay, thank you man. Eh. Ah, mi nga va hlongola va se famba ka. A hi tidoki i vinyi va patu vo tirha navusiku a hi donki ka. Khensile mana Marota. Dankie. E e Jamito, u swi ri ku tlangeni leriwani. Ku ku why u tirhisa sound ya sona? Oh, eh hayi. Ni ba mix, ni mixela. Kahle kahle ku na nyiko ndhawu leyi. Ya, ku na nyiko. Twanani vayingiseri va Chirivandla ndhawu hi ta vuya hi teka tinqingho mo ni nga yi luzi nghoma leyi twanani na i ni yi sungula kahle leyi a ndzi ni la ku twa story leyi ni yi sungula kahle ni ta ku i loko ni ku i ivi ni ku yi i ivi ni ku U ta mu tiva Jamito the platinum voice the platinum voice a ta ve ni mi nyika awara xikan'we swo fana mama tata ni ya wisa Ni te u ni rhandza sese sweswo u ta famba hi movha ni te u ni rhandza sese sweswo u ta famba hi movha i khala ni ku lava wena i khala ni ku lava wena i khala ni ku lava sese i khala ni ku lava sese kambe u ni bamisa ni ri kambe u ni bamisa u tisola wena vona wa tisola wena u tisola wena sweswi wa tisola wena ni te u ni rhandza sese sweswo u ta famba hi movha ni te u ni rhandza sese sweswo u ta famba hi movha ni te u ni rhandza sese sweswo u ta famba hi movha. Hi lexi Xikwembu xa Mike, DJ Mfundhisi. Ni tsundzuka a ri xikolweni i ni byela marito lama twana i ku i nge ni khange mina hi ku ni malambane i ku i nge ni khange mina hi ku ni xisiwana i ku i nge ni khange mina hi ku ni malambane i ku i nge ni khange mina hi ku ni xisiwana ni te u ni rhandza ya vayingiseri va chisela minkarhi wa mina ni komba kahle 15 wa timinetse nge se ba awara liya ya 11 awara leyi ya ka yona awara liya ya ku hetelela jamito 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 Ahee. jamito ntswela mina why u tirhise sound ya song aka risimu leri Eh i ku eh langute makete na ku vanhu eh va rhandza swilo swo hambana. Okay. Va rhandza music wo hambana se hi ku hi ta va tlangela na leti ta marabenta ta le Maputo. Ya. Na tona leti tlangiwe n'we? Ya, ti tlangiwe le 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 NR le. Se mi nga ni byela loko munhu o lava ku ta rhekhoda le studio ma n'wi pfumelela? Ya, wa pfumeleriwa for O a a hi swa ka n'wina ntsena. E-e, a hi swa hina ntsena wa pfumeleriwa. Ya na va n'hwembe yi ya ka makhelwani. Wa hayara studio. Wa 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 hayara studio ivi eh a ta tirha. Okay. Eh. Byelani mina marito ya n'wina ya ku hetelela Jamito. Byelani mina mi nga ku yini ka varhandzi na vaseketeri va music wa Xitsonga ni ta kota ku ya aka aka n'winyiwa wa swilo. Oh eh eka varhandzi ni vaseketeri va munanga bya Xitsonga eh kumbe bya Jamito eh Ni nga ku mi ni seketela ku ya mahlweni mi ni follow-a ka ti-Facebook social media hinkwato Facebook page i Jamito R_S_A Facebook sorry Facebook page Jamito R_S_A Instagram ka ha ri Jamito R_S_A na Twitter so na page ya khampani i Nghalasi Record. Va nga yi follow-a then ku na video ya mina ya maxangu ya rirhandzu leyi nga endliwa I'm sure yi ta huma hi Wednesday va nga ya ka YouTube va subscribe Nghalasi Record va ta kota ku yi view-a yona yi herini ko xota ku yi huma hi Wednesday so a ni ta ku va vayingiseri na valandzeri va vunanga bya Jamito mi khomisa sweswo mi hi seketela ku ya mahlweni hi hi tiye hi n'wina kahle kahle ni nga vula sweswo D_J ka vona. Na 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 khensa swinene na khensa vayingiseri va xisana Jamito i ri i i i i need-a nseketelo kumbe u lava nseketelo wa n'wina leswaku a kota ku mi nyika vunanga ku ya emahlweni Jamito ku na swin'wana u kuma ku ri u be tinghoma ti kona vanhu va na tona se u kuma munhu a ku WhatsApp nampundzu a ku Jamito ni kombela u ni sendela risimu ra so u swi endlisa ku yini we wa n'wi sendela ku humelela yini kwalano okay mo ni sungula laha ku ku na website ya Nghalas Records i www.nghalas.com laha ku na tinghoma ta mina hinkwato na ti-artist tin'wana leti nga la ka N_R Music so va nga nghena ka inthanete va ku www.nghalas.com va secha artist leyi va lavaka tinsimu ta hi lero wena a wu va whatsapp yona nghoma leyi hayi sometimes na va nyika sometimes mi kuma ku ni busy ma vona a ni nge koti ku hlaya tinani ta vanhu okay u ta kahle wo nyika 2 minutes leyi nga sala ni ku vutisa ku loko wehe u karhi u va nyika tinghoma hi data ya wehe u tlhela u ya studio hi mali ya wehe u benefita yini wehe ha la kahle i ku ni ni to vula ku ri ku va munhu a kume risimu a ri tlanga na vanhu van'wana va le ku ri tweni okay va kota ku ri oh wehe i benefita ku duma se va vona ku vanhu se va ta va karhi va swi tiva swa ku ku na Jamito ma vona ni khense ngopfu Jamito hlayiseka n'wana mani na khensa na n'wina hlayisekani na vayingiseri Ngalas Oye, oye. Tshona mina Ngalas ku ku ndleka yini laniwani se ma yi huma mi nga ku yini ka n'wina na n'wina a ka varhandzi ni vaseketeri va Ngalas No, eka vaseketeri va Ngalas kumbe NR Music hi ha tsaka kahle kahle hi support leyi va hi kombaka yona talente ma yi vona hi mi tisele yona hi xiviri la studio xa ka G_C_R lexo saseka so yanani mahlweni mi n'wi sapota mujahana loyi wa ha ri muntshwa mara ma n'wi vona ni machuarini na tinsimu ta yena ti machuarini tivhidiyo timbirhi eka vito ra yena ti kona ka channel liya ya Ngalas Records eka YouTube but leya vumbirhi yi ta huma next week wa vunharhu so ya ti-album na tona ma swa ku i na ti-album timbirhi nkulukumba loyi sweswi from last year ku fika sweswi wa humesa ti-single for now mara na tona ta kumeka le ka website ya hina ya www.ngalas.com tin'wani loko mi lava ku ta n'wi sapota na le ka online ta kumeka tinsimu ta yena Miza loyi ka ti-iTunes na ti-Google Play so mi nga ya mi mi support. Okay Ngalas ni kombela ku mi vutisa xivutiso xa ku hetelela hi loyi munhu u nghenile ka n'wina a ri teka risimu rero ivi a tlhela a hi nge hi mina ni teka risimu a ka n'wina kwalomu ni nga ri gugula kona mi kuma ku ri ni byele data leri nga ni byela rona ivi ni tlhela ni ri teka mina ni ri nghenisa aka YouTube channel ya mina mi mi ri yini hi yena yaloye u yi yivekele n'wina a tlhela yena u lava ku ya endla mali yin'wana a henhla ka leswi n'wina mi nga swi tirha mi ri yini hi vanhu vo fana valava A sweswo va swi ringetile minkarhi leyi nga hundza hayi ku na ta ta tiviwa swinene hi ti-copyrights kahle kahle so na ti-channel ta vona ti nga hetelela ti pfariwile hi mhaka ya ku va tekiwa tinsimu ta ku ka ti nga ri ta vona so ha swi vona swa humelela tinsimu ta vanhu ta tirhisiwa va nga ri aware kumbe van'wani va nga swi tivi ku swi tirha njhani mara ta N_R a ti a ti endleriwangi for business loko munhu a ri download a ri endlele ku va a ri yingisela ma swi twisisa e na loko ri tlangiwa ka ti-radios ma swi tiva ku va ka Sambro mi fanele mi hakela Sambro Sambro yi hakela e ma swi twisisa so hikuva van'wana u ta kuma ku va fake Jamito na xidloko xin'wana a xa ha fambelani se mi tivutisa ku hi yena Jamito leri n'wi tivaka a tinsimu ka YouTube na le ka tube ya ya Galaxy Records ti kona tinsimu ta hina hinkwato okay Ni khensile xandla henhla ka xin'wani, ni khensile swinene. Hi khensile, a yi hlayiseka ni mfamba hi kurhula na n'wina van'wani, bye bye. Ni khensile producer, khensile. U khensei, Swa- khensei, swa- swa- khensei. A mi lo khoma khamera. Swa- swa- No, ni khensile NR Music, ni khense ngopfu swinene. DJ Murisi mina ni ya mahlweni ku tlanga risimu, ni va humesa kahle hi risimu ra vona leri ri nga le ku tlangeni sweswi, ni ku bye bye na vona hi leri.